Mwiamono omwanchwa omorigereria on Daisy TV obwansu bwomogosi na ndene mambie ndengi yago siri tukunderia Nyasaye atwanchire koba naye asomorito kurunga obalema asobogima omwanchwa omorigereria nyoranga Daisy TV nero obwansu bwomogosi getasinya kimoyoka gyachire nkuma ime na isiko yagusi esoria mangana maya yekerango keigoro chingero chokogokia emiroberio yeito yobosemia nemeroberio emenge eria uragani omwanchwa omorigereria buna botambe genderera koba ase Daisy TV nabona iga omororera sembe igokoro kungobole maso bogima omorobole maso bogima omwancho morigereria buna botambe gokogochira ebiro nechinga kibune chiga chia rero ekenga gyeito no gokomanyia gokogokia na gogosemia igoro ya mangano onsi aria arengete abantu ba minto abare no bolema imena isiko ya gusi omwancho omorigereria mangana maya mangana mabe aria gokorekana to minto bale no bolema onsi pi tongeriso Daisy TV obwansu bomogusi omorekorunga obolema ase obogima buna botambe ncheno morario brother power Jared Wilberforce na tata ngomogeni oneli tukulia lero koba noyo minto maranga sangara omomanyi bweri chiko oyogo twera kirengaki amangana make ariare keri chiko arengete abantu ba minto bale no bolema asengencho bitango bindeiga korende ncherare ngwikare kera kegaiga nagwa tokwenderera korendo mwancho murigereria ndatengo tebinga lero tategukwanira igoro yo korangerigwa gose atimazo no korangerigwa ndatebe gose na address ogokwanirwa ekero gokwanira omonto omoremaru naki utakire kumukwanira naende ekero tamukwanira tienchire engdonge ngigego chikiaba naende naseki lichiko yaikirite ngampaka liche lirigienchera omonto oyo akonyara koba gagokwanirwa omwanchwa omorigereria nabego ntorigererie chiclaus chinde chinke asiri chikuriria Kenya Constitution ya 2010 gotema koranga mangana kiaria aragere abantu ba minto abare no bolema banyara gotokanga na barobwo basukire motwa na beigure buna abakenya bande bonsi omwanchwa omorigereria nyuma ya taraba ntagete bono nkoretere omugano osokoro yane mugano osokoro yane asobwengega kitogento omugani oito ngokoro omugano osokoro nkoe preliminary nkoe amangana aria togochigo kuna gokwanira make tuganyete maranga sangara omanyi bweri chiko nyoronga maranga sangara igare omoriki omonene aseke ombege korwa Nyamira Search for Persons with Disabilities nabo igo nomumanyi bweri chiko nabo igo no murwanereria bw'abantu bali no morema ime na isiko ya gusi yeito na mono asti county jeto chia Kisii na Nyamira maranga sangara mona mashirika abo Nyamira Society na Gusi Society for Persons with Disabilities babeire abo gokonya mono esa mangana aliarenge to marikyo yagerete muna Daisy TV tokanyanga tutwara omonto omaete lichiko ogocha ona gotoinyoria ogocha ona koinyoria mwanya banto Kenya ona koinyoria eserikali nga ngikeria getakeire gokoreka ro maranga sangara ncherare gocho mwancho murigeria na sebono iga tigankoire asomugano osokoro yane mugano osokoro yane sokoro yane muna botambe noyo mubweka abika wokenyo gakiyemo sokoro katoisaransete igatwarusiri chiomberoche toikaranstense yo moto ekoro komo omukina bwango honte byara enseye igento kegoita abantu no kwegena keribwegenete yara nakigekoba hante biigwa omonto yomo agachia kanywa mache esa sabeto mache omochibo omonto gagoeta kanywa mache aria ogochikokora kunywa mache ogochikorigereria igetabo kiria nywereta mache okonyore igiotonkere ime yara omonto orio okorwara ogosoa gweitia ogosoa kweboria abaguro swaba nkibakongere igioto no borogi gwaikeira akeboria maburi atari make nabuna anywa yara omonto orio akarwara karwara agasoa korigio burwaria agatara sinyagitari agatara saba nyamete agakora kiregento kore ndime yaye omanyete ngegento na anywete negioto na kikendwareti yara sinyagitari chesongo gachiaga sinya
okombugana ogotara okonyora abanyamete okogenda paka nonye Tanzania paka nonye Zaire yara egosinya basi bono okwirana goche kenyoro mumuroyo gocha komotebi nanyorire omunyagitari orakobweni muri yao montambwenie nche bono ya goteinte baeri barikera omwando buna mogocha komenya ekero narura ororo bono yara nakimogo nkora igento mogokora ndetera omonto borinche mbate buna mogocha koba mumuroye ogwaka esabu tatanachancha amang'ana aya mwaeri oye ogochi ogoitaba okomoira ase omogaka oyomo orenga omunyamete boigo omogaka oyo omunyamete okomotegerera omogana oye okomotebi negioto nanywete mwakora komotebi genda mambi oche nkoe eriogo omogaka oria okogenda ogwatigwa obotuko obwo mambi okoirana ande omogaka oria igarigetie enchera yogochiesa na obongo bwaye agachiaka rigia egioto agaita ebioto nonye 5 akaruta amache ime omogaka oria gacha mambia kamotengo kohanda eriogo igo okorinywera aiga ko igo okonyukomia ametie basi bono omogaka oria akabwata eriogo riria akanywa agakora kanywa akora oria akamomente egento kende kiare kogera aroke yara omogaka oria okomanya koroka ebioto bitari bike bigoichora nse oria okomotebira mokianga origereri okonyora na barugete ebioto okomotebi yaya bono kwabwenire yara omonto oria akabwena monto oria tariete gioto omonto oria nokwigena kwaye kwamorwaretie ekera aroche ng'a onyarire koba okoria egento kenge gioto noria akaba omong'aini akamobekera ebioto amache akaruka egento getarenge enda yaye yara kore enseye okwigena kwao na gukora agokonya omogano sokoro yane abika bwokenya omwancho omurigeria nyora ng'a igo tore live a social media pages yeto chonsi YouTube yeito Ndizi TV News Facebook Ndizi TV News Digital Twitter yeito @Ndizi News omwancho omurigeria omogeni ino omogeni one ngagetenga oikirega aiga chideka ibere iga ngoso ale mega aiga ngagetenga noale naigure amafuta yako nako munyonkoye nayo igure siko gaiga igo asebire bike babo Abigail na babo Yominto Joshua uta ensemira sign language nkoene kibale ng'omogeni ito onyarire koba ogosoa maiga egere tonyare koba tokogenderera ase obwamu ancho murigeria ngosaba kwabera naende ng'a ntwanyo ruake ase eng'encho omogeni abatambe korendera buna nagotebia kurigeria tora mang'ana makeiga aria agoshugulikire ebirema kerichi kumuna bono aiga anyigorete article 21 ye katiba ya Kenya ya 2010 clause 3 egoteba ng'a all state organs and all public officers have the duty to address the needs of vulnerable groups within society, including women, older members of society, persons with disabilities, children, youth, members of minority or marginalized communities, and members of particular ethnic, religious, or cultural communities. Omwancho murigeria ikifungo buneke igonta getempikie gosengi mokie aganta akamogoka igaese gukwanira ng'a abantu bali noborema eserikali gose abakori egasi beserikali gose chiobisi chia serikali igo chitakeire igitagento chigosabwa omwancho murigeria kero maranga agosoagana aribeke chinguru ng'eke tari gento kegosabwa negento kire lazima ng'a all state organs kira rishirika kira obisi ya serikali nebwate richiko komanyanga ebinto birengete abantu bali noborema byabaikeire onye no gukwana binto kibikoba nebarase korangerirwa ase kenyoro ebarase yase kobekwa goikaritangani abantu bali noborema babe involved emanyekane ngana barobwo mbararoro onye noboremo bware gwatu asenka goika erichiko liriwetenga goike serikali enekie
gwetera abo bisabaye bali nsaaria ng'a abantu aba bali noborema banyorire oboene bwabo naende mbabwati konulirwa gusiai ko mwancho omorigereria ekero mogotegerera nategerera omogano nderero igase yemo chiredi chigotangasa omonwe kegusi na iungo omong'ina oyomo oro omoremaru ng'a bono ohurire oboremo bwaye ngaki yende nkorangeriwa chiase getari bogetutu ng'omosubati oyomo oro omoremaru ng'omogaka oye nasirete ng'a bono ekero omogaka oye asirete yanyarekanire ng'a bono abanto benka yaye igo bakare komonera ebinto biaye nonya emete yaye igo bakogecha mbaigotaka ere aborie gose yani mbarochi gose ere n'omonto ari bono oko nokweba ng'a richiko rirorio igo ritagete onye omogambi kore ekenyoro onye kogochora abatureti bwao onye gokorangeria ebarasa onye efunction gekobansa abwo onye ebirogo bikobangwa goika abantu bari noborema babekerwe ekirogo kiabo mwancho omorigereria omochando togotwara noyomo amachikaya naro nakitwaretere tominto maranga ng'a onagotenyorikire engaki amachikaya onye nokoba naro okoyaikirania nakwo omochando marango gosoa mega iga korigereria tore ekebungo keri kia 54 ensemo ya eritang'ani igoro ng'anaki abantu bari noborema bakorokwa abantu aba babwate enchera yabo bakorangerirwa nyuma atarabekerema ere Wilberforce nyuma atarabekerema ere mwanya bantu nyuma atarabekerema ere n'omonto. That is why abwate erieta mwancho omorigereria nkito okorigereria abantu mbare bagwa address abande buna ekerema kwaza kuri ngoyo korangeri na ekerema ngoyo korangeri ne bubu ngoyo koragento gete yani as if amalita botakole tigendo kieke teyo yagera ekatiba ya Kenya igacha 2010 kobwati sirichi korinderi arengo rori likorokunga Disability Act number 14 of 2003 Kagere Act nebo wikebe supported neli chiko linene liense tatoligereria mwancho morigereria ekefunge kia 54 ensemo yelitang'ani ekokwana a person with any disability is entitled monto bwate bolema bwende bwensi nari noboene bugwikira mang'ana gitako bwati nakio koigwera iga monto baguli okobaguli uningi aseke gusigo so mwanjana mwagonte nyora ngeye ndizi TV obwansu bumogusi umuriro asembeo okorokwa obolema ase obogima na inche no muriro brother Power Jared Wilberforce kironganyete omogeni ne maranga sangara onyara kobaga konyorwa ase ngencho ya mang'ana ye chipara na nabongagirete ng'a kolengana bunanko na koyarchi indication igaiga ngo request abantu baminto be raini eriende korora onyomogeni to ikiriga abo anyare koba okoretu gwachemegega egeratunya kwatokandira no muriro butambu mwanchwa omorigereria inyoranga iga no okonyora amang'ana buna agwateka amang'ana buna oyaganetie nyigwete omogeni nyare kobaga goika requesting atwende ase break nyerere iga omogeni one kagosoaga iga tunyare koba tokogenderere yemo studio tonyore break omogeni kagosoa ase studio. Ndizi TV obwansu bw'omugusi. Ekero utagitotwara obule muno munguso busyo bw'abantu enchera neye muyuka Palamax Executive Spa and Baba aiga nigo kuingirwa chinchera chiya na chiria chigosonana naye tarigoryoka mbabwate massage ekero kwagingirwe na gukorerwa steam bath pedicure manicure gusokorosigwa chinchera chiria chiamagoko ni chiamagoro nkurusia bareri isankwa riria riarabokire na kororekana bobe nkonchoreria bare etukirangi
kurengana bunuraganie no bale ime yumuchukisi asamagacho akwanza plaza rirongoria kabire asebara ya Kisii Migori highway akena mbeye eliobanyore enoti isano na ibere enoti kianda isano na ibere inye isano na ibere isano nemo isano niseto eyemo Pala Max Executive Spa and Baba. Maya kichiba sanguru kuchira marieta mange sana. Ekeboko, orwenyi, amagomba. Tunda chinyinga karangeri omwana omwabo. Wono chintunda chinyinge. Make use. Obuojo mutakeire. Skuru chego abana mbatakeire bitabu. Mondongu ebware chiri buga. Ikomi. Kera rituko mondongu bware 10,000. Na, mwiso bwe week. 1200 ko pocket wese ko wali my friend ayenga yugo tikara okobwa na kwemo ko waye iwa ko genda sesi mi yao yako genda say baby business number 888090 igori yoka wako na bagadani okubeka emia yemo yoka unokubeka chintunda chinyenge chance yao yobubwi igere iguru chintunda chinyinga karangeri omwana omwabo wono chintunda chinyinge make use egosoriye yokwebwere nenko nigo yanchire ni kiombe ya PCLB ni namba ya 002660 egosoriye ni yabantoa bali miaka 13 guche igoro Ekerole asumu chibuogembo nechise muchietana ine eduka ya Mark Electricals Wholesale iyere registered contractor nigeko ni achi floodlights chonsi distribution box chikebo chonsi cha wiring cable dropping cables ni chindi chinyinge mbabwate power extensions sockets switches chimita boxes lamp holders, insulating tapes, conduit pipes, showers, testers, pliers, earth rods, solar monitoring lamps, solar floodlights, CCTV cameras, TV wall brackets, main switches, cutouts, circuit breakers, consumer unit, snake lights, cable ties, changeover switches, nebirobu byonsi, goikabire fluorescent tubes, TV aerials, cooking electrical coil, natural gas burner. Banyore imeyumu chibuogembo ange ne stage asegeteseni yokobekira chigali amaguta ya mko. Gosoba keresime ase namba enotisano na ibere isano niseto, isano, isato, eyemo, kianda, isano, inye, gose, enotisano na ibere isano na iseto, ibere maragatato, eyemo, isano na iseto, isato. Mark Electricals Wholesale asobo korelie burange na sore. Ndizi TV ubwansu bw'omugusi omwanchwa omorigereria na batwenderete gusaba kwabira twanyora communication omogeni nyarire kobago goika kumbe no mogeni orenge omwao igo omogeni ne maranga sangara twenderete kumuganya timaeti ngairero ejamu ya Kisii town timaeti kiabo mate parane bwata mangana mange omwanchwa omorigereria na inde bono aya narta konyara gutanga naragucha aya nyasaye ari gwetania okobua kwa mwanya bantu twendera tabo kwabira lakini nde ekirarache karato ikere no tokubwatira agabwo omwancho omorigeri nyurangeye koro kundizi TV obwansu bwo mogusi omuriro sembeo okorokwa oborema ase obogima omurali o brother power jari liba force nsemo yimanyiri garia Joshua Auta no tokubwatira naga gakoratira omuriro buri tukirigaria rero tukanyete omogeni oito maranga sangara ngano nyari kobaga konyorwa ekirarache abo no tokubwatira katache bono lende tali twancha nabe kunyalekana za chinde noroche buna lire lyarenge na mangana na manga ko bepara nebyo matogo tumekoma eto mwancho morigeria biro asina waka mwanya bantu nabora biyegene banyore bikogotiganse ekero otali oteyariganeti inyuranga nabo batonyera guta social media pages chito Ndizi TV News Digital Facebook page yeito Ndizi TV News eyo ne YouTube yeito nabo igo Twitter yeito @Ndizi TV News otuhakere simi enamba yesimi enoti isano ibere kianda ibere eyemo kianda ibere isano isato inye enoti isano ibere kianda ibere eyemo kianda ibere isano
isato inye nyara koba gogoswaga bwase yemo yechincherecho okwane amona intwe ng'anaki utagete arkiagera Ndizi TV unatoro bwansu mo gusinyora ng'entu nambe yemo esama ng'ana maiye kerengo keigoro chingero chinyansu emeroberi yoko semia emeroberi yoko gokia intwe tole motwe onyondororo aimo koko igoro anyare koba okobarwa omwancho murigereria nariko batebinga twachire sama ng'ana yakoro kung'ana ki twabere toko yakunira kero maranga arenga last time twayakunerete igoro yogo kwanerwa gosokorangeriwa timaiti addressing referring to ebintu mbire gaiga omonto molota kire konyora gatenga a person with any disability is entitled to 1 be treated with dignity and respect litangani omonto yo molemaru ebe naroche ebe bolemo bwa n'ubwange nchoki goikali tangani anyare koba okorendwa gose gokorerwa asenchiriri yeke masikani abantu mpare bakorra abantu abale maru buno monto taisaini muna ate balirikare okuno bole mubugu atunka agaria atenga oyibonere no ali nyumba abu no opinion yaye gosa maoni yaye ondete yakumeretie kwanyora omole maru pako konyuoma I wish marangale ko bakaiga angwe point yebi pako omole maru kara konyuomwa gosa konyuoma okonyora ngata gete gocholerwa monto okwanyora ngata gete ani ate gokorerwa mang'ana paka yande obole maru ntogota boli chinjira ao omwanchwa omoligereria ekero omonto atarora temineti ng'obongo bwayembo iyo ekero omonto atatwara okoboko temineti ng'ata konyara korengereria so onyo omole maru bw'obongo naseki egoikere kegusinga bono omwana neta ikorora bono omwana oyo nataigwa bono tokomorigeria omosacha ase obore mobore kiagera mbagochiko igwana ekegusi kegoteba ng'a kerema nkiemanyete nkemaete ng'a kegokora ebinto biaye omwanchi omorigereria bono kerema gakiemanyete nkigetaero ribaga kemenye bunanango kiare kogani komenya nki getaborerigwa gose kero kia maoni aye narari igoro yokomenya kwayo omwanchi omorigereria anaro tugukwanira ng'a ritang'ani arendwe na gokorerwa enchera ya kemasikani eye koro kwa article 54 1A ye katiba ya Kenya 2010 ase katiba ya Kenya eye nere ensemo okonyore gokwanira ring'aneri ase obwemera ase obwagare mono. In fact amang'ana yo bolema ase katiba ya Kenya mono igara ase kifunge kia 54 kioka iya yande narororo ase ipungo vinde alia kubwatira namo n'abantu bande onyamo ng'anyuma atarabo molemaru lakini igoro yebirema igare gaoka nere yotebanga goiko omonto oyo omumura gokonyoma omoiseke gose gokobori omoiseke tapara agari ritang'ani karamanya ng'oyo no omoiseke nyuma otararora obolema bwaye ritang'ani karamanya ng'oyo no omomura nyuma otararora obolema bwaye tiga ritang'ani araba omonto nase kiri chikora chite namang'ana aya yangosomere biaye to be addressed and referred to in a manner that is not demeaning abo takwanerwa asenchera ekororekana buna eyobochai takwanerwa asenchera ekororekana buna eyokumuira buna egento unakora kwana ekerema oyo n'omonto omouko limama abande bateba chibubu abande bateba likorera abande bateba amarieta n'amange ebirema bikoro kwisikogari emetino bono lichiko lia Kenya ndatebwe bolia omwanchi omorigereria ayo omonto arakorora uno omwamete isikogabo obwate kieni ekemwa nyamwamire mbano itabe omonto ararora buna aye gwachiete gokora mujengo ritoborerega gwakarega korusia erina erimo akora nyariansa mbano igubuya bono egento kerefani omwanchi omorigereria okonyora abantu na n'omonto abantu bande buna bono abantu bakonywa ekenyogwe kamutange ekenyoro gari
na bakonyweka mutanga paka bwetiringera malibanse lakini atagitaro kwa mwalimu atagitaro ku in fact okonyora omonto otindete kenyoro agwetogi ng'ere pastor akurangeri ku pastor kiagera akorokwa omotindu ororire ng'a igombo bakora gento kieke eki na egento eke bikorokwa ayo omosubati osokerete omwalimu ng'aki okoigwa ekero omogako ekero ng'a moka omwalimu gakirangeri moka omwalimu ache tokonya na ebirengereri. It sounds nice. Gento giakorekana bia gakirangeri omwalimu rangeri omorandia endagere eyo ire rabarandia. It looks nice. Kikukwaneka bia bono onye omonto ogokora ebinto bitabweneretie ekenyoro ogaria narora oyonde ase nandaria ase ngo na gotara iga bwogetie abanto ekenyoro lakini nickname yaye nere yo omanyete pastor nki otagokera orukunya moibi ekiagera aye na omoibi bono nyaete okurukunya moibi gubuya nki otagete omonto omorema rwere omorokere omouko omoroke omotino omoroke ekerema omoroke ebubu omoroke rikorera omoroke ebarimo omoroke richara omoroke risiasia amarieta aya igarenga ayo okorama mwancho omorigereria nkobori ng'a risiasia monto kiase egeswahili togonte nkobori ng'a richara monto kiase egeswahili gose egesongo tokonyara gontebi abanto abe egento kiaba egetamo nkeri ng'a noborema babwate tari batigete koba abanto bakaba ebinto. That is why litikotanga omonto oyo tabase korangerigwa onye bono ndiri richigeri ritare ngororo abanto mbarago enjoy koroku kerema mouko omoibori oyo buna mubegete ensiga kagundu ataikorora agasaka omorangeria ekerimbota ng'ai mwarora ekerimbota ikiane kiaenda gochia kwanyora ejirani boriete nine ebwatete amakero omwancho omorigereria akongora omonto onde moino taikomoongora buna erari kiusaine ekenyoro ekegokareta emeuko ntorakororera na ebirimbote ebi biao ogachigosokera omouko ogachigosokera ekerema getatwara amaboko eiye tokororere otio okoro ng'a gwasokeire emeuko mwancho omorigereria yakoro ku Ndizi TV obwansu bwomogusi omorero asembe okoro ng'obore maso obogima inyora ng'a nabo gotonyera gotera social media pages chito chionzi social media pages chito Facebook yaito Ndizi TV News Digital, YouTube Ndizi TV News, nabo igo Twitter yaito @Ndizi TV News. Otwakere simi enamba ere noti isano ibere kianda ibere eyemo kianda ibere isano isato inye enoti isano ibere kianda ibere eyemo kianda ibere isano isato inye omwanchwa omorigereria inyora ng'agaiga nokonyora amang'ana aria otagete koigwa nokonyora chingero chinyansu nokonyora arigie ebindi bioboremi amang'ana aito yobochenu abarari tobwate bachiete esukuru bararia bamaete egento bagokora ayetoka Ndizi TV ndoche morandi okoroku ng'a Reverend Zakayo oyo no morandi onyabiosi PAG agotenga bonega ari nyakura igamwa ng'ati gabere nyomba arore omoroberio bwoborema ase obogima litukeriga rero yondeke kandoche agotenga Fred Akunga shabiki 001 Ndizi TV are Kisi Town agotenga Brother Power na bonkorigereretie maranga bieka wangire goika bono Fred to understand ya bono na beko nyare kana sachinde twabanga na Nyasaye obanga ayaye tigankorege ngane yiga ngomwancho murire omonto omoremaru n'omonto tafadhali omoremaru kanyu omwe kenyoro kino tenga nera mogochi korigerera. In fact abantu bande mbare kero nanyomete sekana nyorete omwana n'abasani bande bane baliekera bangina babanyorira abana goso mwise ko moremo kera nyorira omwana abantu bakoenda in the name yogo chikorora omwana ekita imwana bachikorora nogo chikorigerera ng'ana kianyora omwana ore ng'aki omwana ng'aki anyorete omwana omwise kina babwate kieni esosete biya akobeka chianga biya akora kire egento biya lakini omonto makori ng'omwise komba nomotino ng'ogaki omoetenda nakigosa gocha konyora omwana. My friend igento nakiri chikori gochera ng'ana ki omonto oyo goetani kobo omotino goetani kobo omouko n'omosachare na igo nabwate uwezo osokobwa
wakonyora omwana ndoche Esther Muraa egasi Joshua agokora nengi ya gari kiagera Esther Muraa oyo noyo minto yo more na ekeombekeri kia baminto babwato oborema bubotaigwa kurwaria ase county ya Nyamira. For the first time ndoche Esther Muraa agondenga bali nayo na Judy na wego na Richard baligeretio more boborema asobogima kuru Nyamira etown gatigati. Esther, big up my sister oborema ase obogima ndatenska kurwa segenteke kontarasuka karomo nginonde momuro ya nomuko romuro ya romuko usigatu agachakaleto muiseke nero romuko momuro ne loya osino moengereri bweri chiko somwegereri bweri chiko akaleto muiseke nero romuko lakini era bano somera to bwalimu kuba ikanka momuro gotebingina yaya omwana nere na amwire ngocha gokoraki nere ngocha koleta ariko na gokobesia iga nonye macho kurwira roche omongi na gakururia omwancho morigereria ndeterwe meuko nga inkoira tato omwana one igo na gosomia okaranga ne meuko koleta bono bwebire ngoyo ya nere ngendoki bwebire ngoyo ye no muko kelio koigunga nyani aoni kundule bali la mwenziwe kelio koigunga ajabu ya ngamia kucheka nundu ya ng'ombe. Yani ngamia rona wewe sukubia nene sana. Lakini onyago se kerengo me atangi ko begete mogonga data gaki. Ayo monene ngie ko bogolredi. Orocho mongino muro no muko lakini osomire. Onyo moise kenero ro muko nere na somete. Lakini omongino yonki atakete. Tarochi boise kobo, tarochi obuyobo bo moise koyo. Na tarochi bo ko muroye oyo bande nera rocho garte ngendo kieki. Oromoko tima tiko sabona mocha motanga mwana obande bamira makendu tima etia ro bali mama deke gusi na umogo nkonya go sabu na gechekeranga mwana obande mamira makendu mwancho morigereria abantu obwato borema bakwanerwe baye gwa marieta abwate amasikani. Bottom line, they should be addressed with dignity. Again to yakabere, to access educational institutions and facilities for persons with disabilities that are integrated into society to the extent compatible with the interests of the person. Wow, kinege songo. To access educational institutions and facilities for persons with disabilities that are integrated into society to the extent compatible with the interests of the person. Abantu aba baigulibaga litangani lyogosoma chisukuru chito chia Butambi chiri kenyoroga eskuru erenkaga abo Matieko primary Gesieka secondary Raganga primary Iramba secondary St. John Ichuni sukuru yere kenyoro gabo emesa kiragia eskuru ndatu mwancho morigereria orale skuru erenka gabo tutarakorera ng'abantu aba ng'abairu chisukuru chiebirema chikare gosensiaya chikare gosenkisumu chikare gose naero chikare gose na lego chikare gose no ber turachakira igo tebanga access educational institutions and facilities litangani even for persons with disabilities that are integrated chisukuru echi igo chibekirega lakini chitakire chitware enchera chigoshugulikira oborema tali sukuru ende yonsi ena were kenyoro gabo na kiri chikule ancho kali goteba igo mwancho morigere ngaki kira hase sukuru kwagachwa kire nyombe kwagachwa oikene kienga omontoro moremaru nkonyarare gosa sukuru. Thank you so much ndoche abalimu tumatiko sebacha batige birasi bara mnyoka online igali ndoche Madam Linet Yakoba St. Patrick's Mosocho na ndita ikorra ndoche Madam Elizabeth Lokai ndingoli somaliga Turkana Elizabeth na wali Nyabururu Girls maiga yanega iga uyota ikorra lakini hata brother Power hapo unasema ukweli hata kama sisikio lugha unaongea. Nimeona hapo ni kama unaongelelea mambo ya shule za walemavu na walemavu wapate education. Mimi kwanza nikiwa Mturukana let me read this. Nikiwa Mturukana kwanza ni marginalization, nikiwa mwanamke ni marginalization, alafu tena inaongezwa na ulemavu
lakini Mungu ni nani? I'm today a teacher at Nyabururu Girls. Big up Madam Elizabeth. Ngwana lyo mugaka Fred igabu. Mongera maiga. Wow. Mancho murigereria. Abantu aba baikere chisemi buna muntu onde bwensi. Mbaba sakolinwa obwene bwabo bwe chisemi. Baikere chisemi na muntu onde bwensi. Aikere chisemi. Baikere chisemi buna kenyoro. Kubale kenyoro galia na barabugo tikabasome. Eskuru kwa gachwe kenyoro emme kishiwa go sene kinga ya twalire njera ego shugulikira abantu bale no bolema. So umwancho muligereria tiganske kurase point ye chisemi. Lakini nenyu mantara ska kurwo chisukuru echi. Yate banga integrated into society to the extent compatible. Eskuru yetoke nebwate binto nebwate obumanyi nebwate human resource adore bakole mirimo ororo mba maete muna bago deal na abantu aba ya gatatu to reasonable access to all places, public transport and information. To reasonable access to all places, public transport and information. Abantu aba chinchira chirikigwe choko ene kinga kiregento kira sebata getegochia ngo asebata kire koba onye ne choko agachanka abo mwanchwa omurigereria onye ne bafu ko agachanka abo ebori ngana bora achole mare mambia gosomo gene chago talire omuirio gosomo sani oromore maru nga kiokora goika wagache echo wagache ebafu abantaba bakunyara gochia ebafu ego ikera magania y'abantu abayigo mwancho murigereria abantu bande emokorrange ne gasien kongu kwa gachire birema kose korosie gento ke go suit ke go ikera magania abo omwancho murigereria bolema igoro bole to kumanya mambinga kirabe thanks to this law ikiagera naboko batorosia mambi gwenyo no rase state yeyo tiganske bango cyane chikari ko tamogo tamago ko mwanjo muri nyorange yendizi TV obwansu bomogusi omurira sembe okoro kungo balema ase obogima tware gutwara oyo minto maranga sangara okororanga wikira se kire bono iga maranga sangara ta konyara goika ase ngenjo chiza chizo chierire nande bono naika no kwali arache gwaka kila beko nyarika no mwanjo muri gere mutu abere na maranga tomu abere kera tuikumanya buna bogokia namba 4 to use sign language, braille or other appropriate means of communication. Gukwana se imanyererio. Iyo mito Joshua uta. Gukwana se imanyererio. Braille maliko buna yango somaga na nchirende yonsi eria baranyare gukwanira. Igobonda tomanyegare rumwancho nyenkwana komanya. Kurulero manyiga. Kenya igebwate chiluga inye. There are 4 national languages in this country. And that one is anchored in this Constitution 2010. English, Kiswahili, Braille, and Kenyan Sign Language. Bwate biya. Emenu ya kitaifa Kenya gaiga igerene. Ege Songo, ege Swahili, kwa na kwe imanyerikolia utako koragali, na boigo Braille eyengo somaga. So onyo omuntu kubwata obisi gokotagete application ngo ikerese omuntu otaikorora aho kulikere application na malika yango somaga igoro yoko yesoma igoro yao nando tasomete omwa majibu nando irukoti ikiagera na bwate right omuntu omole marubwo koyugachira obisi yao igoro yao komanyanga inkiateba na kitu kuna gote na kibona ntu na ndizi TV kwa mfano watu mfano metobe tejo shwa utagali oko make sure nga Esther Moraka ali nyamira ali awe Judy babo Richard awe Simon Makori ebe watch at ndizi TV na haya abwe sole ebe inkabuo ebe ngai Jendra sugu korunyage senda ntu amolete ga iga konte nga no ali ndizi TV Dominic Anyole buyaga baba mukwani. Thank you. So emenweje ebe nkagabu ainayo komanya ngakyo gukwana no muntu omwana warachale maremambi agotika koboyo mwancho murigeria tigansuke namba 5 gaiga
to access materials and devices to overcome constraints arising from the person's disability. To access materials and devices to overcome constraints arising from the person's disability. Omuntu yaikere ebintu biri biragere. Omuntu yaikere ebintu biri biragere anyare ku survive gose komenya nobole mobo kabogokerete. Ebintu biri bikogera muna bono ekeronde ndizi TV yakolera omokia kuhakikisha nga nimbwate gitabu eke. Nari konyara koletera murobiri omwanchu murigereria onye ndizi TV tangeti gitabu eke gose enge machine yorochega. Igonga ali esore o make sure mwene kienga ebintu biri biragere umuntu rase gatagati yino obwato bolema nkonyara ariko kole emirimo yaye gitango kende getari asinga inchobolema bwaye iga tigangwanira abantu bechiobisi umuntu omolema runa bwate right gosobo ene bwo kolega asiobisi ndiyonse onye taikorora kwa mfano goika enchereri igwe akonyora ebintu bya byo gotumya kulika mariko bunaya gose computer yaye toke chidi bintu biri bikobe kwaiga yagero nyara gotumike computer umwanchu umurigereria paka nantu wetu bechisinira baikirase bakorosia ebintu bikoendera na disability mwanchu ono murigereria tigankorerenga abantu bali no bolema n'abantu batagete gosikwa kolendwa encherengija baye bintu byabo chiwaitken chiwheelchair ne chinde tigereiga sabo kwabiranga umuro nakorera tolakora no minto maranga sangara wato manyibweri chiko tanyare tigoika kolende tigankorere engane ntwani ase obolema engane ntwani asobolema mwancho murigereria kogotebiga omontaro mwisiketa mukwanira kana komera amate ugocha konywa mirumo inaiga igagweitia nande kende nkiriara chenchi iribaga lya bonsi bali bari muri biro yoiga ensemo ye studio chiyo chinkire no kwa Mario giboga masara no ku lisase Abigail gichana nabo igo ensemo ye imanyererio oyo minto Joshua Auta igo nabeire umurario brother Power Jared Wilberforce oika eikiende tigo monene abaseseni Ndizi TV ubwansu bw'umugusi.